Uli. Ay ka naman, buddy. Uli. Toman to, buddy. Saka. Toman. Toman. Ako. Malaki ba? Maliit lang yata. Eh, malambot. Eh, di naman lumalaban. Maliit lang. Kaya na. Kaya na. Mangilo lang. Tagali ng 1 month, buddy Johnny. Kadali na. 1 month. Mangilo lang, buddy. Malaki din nakita ko nini. Oh. Yan, makala. Di mapigil. Isilit mo buddy sa ano? Tuloy mo letansi mo. Baka pumalagpit. Tuloy mo na letansi. Yun. Yeah. Nagpabanaag muna, buddy, eh. Pero mabilis pagkaangat niya. Nakaporma na ako. Bago siya umangat, nakaporma na ako. Tilapia. Parang dito inabutan. Dalawa. Dali. Uli. Maliit-liit. Parang yung pangalawa ko kanina. Malalapad yung lumalabas sa tilapia. Pagkaakyat nyo guys, dalawang tilapia agad, di nakakamerahan.